Watch di noise, man. Watch it. Watch it now. Watch di noise. Watch di noise, man. It start, it a start. Snapper. Snapper. Bwoy, haffi put respect pon man name, bwoy. Come on, a long range, we have a one heel. Two blades up on the block. Yeah. Man seh right top, right top throw line, put that one there. Yeah, seh this one, right? My question, man. Mi see Chups get sitting fine and that. Where? Two up, Mario. Your mind, your mind. Top of the morning, my beautiful viewers and subscribers. Yeah, man, we outside, yuh know. Come out pon another adventure. A do some fishing. But yuh know seh right now, Natty see some crab hole, so him get crazy now. Natty. Yo, we seh we a come near with di wire thick, Natty. Yeah, man, see di Crespo deh deh so. Di great tea bag down deh so, yuh see mi? Watch out, go on, man. Beautiful morning out, yuh know. Yeah, it's nice, though. People, mi born and grow a dem place, and a first mi a come down here, so mi never know seh a pretty beach out here so, so, yuh know. Yuh done know, people. Oh, we mash up from last night, dog. Yeah, man, peeps. Tea bag, Natty, Crespo, Dagger Master inna di vehicle, yuh know, people, yuh see mi? Mash up from last night. And people, last night was my birthday. I'm still accepting gift, yuh know, peeps, so. Yuh know, last night we just, we never get fi video it, but we just, yeah, cook some soup, yuh know, and all the vibes. Yeah, man. Yeah, man, viewer, subscriber, we outside, yuh know. Dagger Master and Natty deh yah, yuh know, man. Yeah. Peeps, mi nuh eat no breakfast, mi hungry, yuh know. Nuh eat none either. Yeah, man, mi hungry. Yo. Bad, bad, bad. Yuh hear mi? Up, yuh know. Hold it like a sun. Yeah. Yo, what is that? What is that? Be hold, yuh know. Yuh seh we haffi go circle down yah, Natty. Good catcher, man, fi grab a par. We haffi go circle. One bag a go drop down yah. One seal frying bag. Now come here, man. Ah, Natty nuh easy. But yeah. I hold mi now from yuh. Right, fi sure. I take mi time walk, go take mi to go back. Yes, sir. Then when it a come night, yeah, yeah, yuh can't catch crab yah, sir. I want it. Seh nuh so much crab man catch a day. But that guy inna swamp. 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 Yuh see dem or yuh nuh see dem? When yuh catch. Yuh nuh see dem. Yuh nuh see dem? No, him just dig dem out, him just shub in, him hook at it. Right now. Eh, mi think I see yuh see dem one day. Mi never know. Mi like down yah so, mi come and live down yah so. Yuh see, yuh live right inna a crab nest. I take a day down yah so. Then yuh can forward like kind of rough, yuh know. Hey, let mi see, yuh know. Yo, let mi tell yuh all of that. When him a take dem out, yuh know, 'cause yuh know rough and nuh like yuh a go through no sun or nothing. Yuh see mi? Then yuh feel seh crab inna dem? What if yuh feel? Feel, feel. A blind man feel, man. Mi nuh waan feel nothing. That really have a look. But tell dem what they, yuh seh yuh nuh waan see dem, Natty? Tell dem what they will see. No, sir. Dem man just waan see hole, man. And shub down yuh hook at it, man. Yo. Unu mind yuh drop one, mek mi see if yuh did have yuh hook at it. Mek mi see crab, if crab. And they will join and come and I go by that. Adventure time, peeps. Yeah, man. Cut down di road and a do it, a do it, we a do it. Chop by one place name Robbins Bay, peeps. First time mi a go deh so go fishing. So, yuh done know. Dem seh Dagger Master a catch di biggest fish today. Yeah. Yeah, that's it, yeah. So yuh done know, man. Great Natty King deh yah too, yuh know. Crespo deh, yuh know, and T-Bag, yuh know what I mean? Yeah, man, people. People, people, yuh know, memba yah so. So, before we A too much load inna dis, man. Just tek time go over here. Weh day mi a drive over here and him go rub tree, seh, bwoy. Yuh seh, John, wah mek yuh haffi go rub him vehicle yah so, man? Oh, no rub, no, when mi did a come out, yuh know, it never. Hey, I know any man cuss when di man a drive off and mi go run joke. Yo, Crespo, mi go tell Tree seh, come inna di car. Yeah, big skin. Yuh know. Burger, yuh know. Hey, Crespo. Yeah? Mi go tell Tree seh, come inna di car. And when him does, as him pull di door, mi go press gas. Yeah. Who tell mi fi go do dat? Yeah, man, peeps, yuh memba weh day when wi come do di diving round yah so? So, one. Inna di shop. Come in. Come in. Hey, come in, Crespo. Yo, all di trap mash up. What? What? All di trap mash up. Youth, come blackfish, man. Come, come. Bumba. Yeah, wi both sit there, catch a Whoa! Come in, Crespo. Look at dat, peeps. Oh, shrimp. Di blackfish dead. Oh, shrimp, yeah? Well, more corner than I do. Whole heap a shrimp, yuh know. Man. So when a natty a come out deh so? Yeah, man, peeps, shrimp like a rice grain. Weh di zip deh? One zip deh pon him. No, no zip nuh deh pon him, man. Yeah, man, one zip deh. See it, yeah? Mi never see zip, yuh know. Get di, oh, sit down, sit down. Yeah, one go out and lift up di pot. Yeah, lock di pot, lock di pot. Let mi lock. Lock what it is, bro. Can't lock without. So what wi a do wid dem eel? Dem a bait, man. Wait, ease up on a big line, set, set, ease up on it. Why everything, man? Eel a good bait fi set pon di big line dem. No. So wah a gwaan, peeps? Wi nuh waan lock again. Yeah. Long time, that's a long time, sir. That's a long time, yuh know, yuh know, what, so, yuh know, mi nuh hear mi tell yuh seh man see, seh him see whole heap a dem. Yeah, man, people, dat wi a talk bout. Yeah. Wi nuh haffi buy no shrimp. Nuh haffi buy no shrimp. And that's when mi put di pot in here. Clean, clean, clean. Don't never know what's happening. Yuh want di bucket in the Where Buddha bag deh? Good shrimp, man. Why? Yuh haffi go throw inna di bucket. But wi nuh bring no bucket. But some a dem sitting a eel, man. One eel in there. More than one. About four eel in there. Yuh see di eel, and it a key bait, yuh know. Yuh know seh dis bait dem go in there? Yeah, so mi nuh tell yuh dem a nyam dis, dem a come nyam dis. One deh pon it. Yeah, man, peeps, look yah. Come get a close up yah, mi boss. Push him. Tek dem out, Natty. Dem should be on in there and tek dem out. Tek dem out, Natty. Why soldier crab dem? Tek dem out, Chili. No one dem left in there, man. Man, dem a laugh. No one no left inna di car. A something yuh have to carry pon yuh foot, yuh know, man. And then dat, right now, dat bag yah a go load. When yuh done tek out, di big blackfish deh inna di pot. Yuh can't mek dem see it, yuh see that way. Yeah, can't mek dem see it. Yuh want whole heap. John going on, man. A whole heap inna Natty. Right now, suppose about 6 pound or something like that, or 5 pound, yuh know, that too heavy. What? Shrimp. No, sir. Oh, when mi hold di pot, it sitting heavy, yuh know, man. John going on this like a foolishness. Yeah, man, Dagger Master. What yuh seh? Soup? Yeah, man. Soup later pon di block. Yeah. Yeah. Who dat? Tek up on a eel dem, mek di people dem see through. Eel and a slippery so? No, man, Natty nuh afraid a dem. Put your hand inna dem mouth. Watch out, peeps. Yeah, man. See me? Ah, yeah. See shrimp, man. Peeps, watch out. Yuh afraid a eel? Chris Farrow. See mi, peeps? Yo, yuh nuh see big one now wid di catch up, sir? Yeah. The big one deh. Yeah, peeps, see mi? Bait. Bait, yuh know? Dem a crawl, yuh know? Yuh see mi? Yeah, man, people, what a catch inna di morning, yuh know. Yeah. Shrimp fi kill, yuh know. And long joint. Memba, yeah, long joint, yeah, man. When T-Bag did go dive wid him, tell yuh seh, whole heap in there. Yuh see whole heap? Mi did a tell Natty too, yuh know. But Natty seh him fraid fi set trap in. See it yah, peeps? Yeah, man. But that's why yuh see mi dry come see corner this one. Yeah, man, peeps. A man coulda draw yuh and set yuh back and No, yuh nuh move. Yuh nuh move. Yuh nuh move. Yuh seh pot dirty. Can't see it. Dirty, yeah, yuh can see it, but it dirty. A man coulda draw yuh inna peeps and set yuh back. And wi still get a catch. If yuh did draw pot, it dirty so. Whole heap in deh, yuh know. Hey, hey. So mi nah tell Chili seh a whole heap. Hey, Teeth, be a bad name, yuh fucking. But if a mi like all unu now, mi throw out everything a ground, yuh know. But if yuh have out, yuh should have one open pot. A what? Whole heap out deh. Bag almost full. Coulda go get. Pon di hill. Yuh nuh know a weh? Still yuh ask if a far. Well, nice, yuh know, man. Whole heap a long joint. A years mi nuh see dem. If a even one Guinness bucket, it good. Full a bait, yuh know. Yeah. Parrot bait. If dem a bite round here, that's how they said. Yeah? Yes, yes. Perch on yam coat. Cause mi think a it unu a catch, yuh know. Yeah, man, peeps. So wi a put back di blackfish. A come like him deh till him dead. Yeah. Yuh see mi? So wi a put him back in deh, stink, yuh know. Okay. But dis a go mek di long joint dem come back, yuh know. So unu a go dash dem eel dem? No, man, bait. No eel nah dash it. First time big man a dat dem eel, yuh know. But some a eel See dat? Dead. All eel a go. Stink. Eel a di best bait in di world. Yo, dem a nyam sitting deh, yuh know. Go and go set it back. A long joint dem going, yuh know. Yeah, man. A long joint man, yuh know. Yeah, man, a long joint dem nyam whole heap, man. Mi know dem stay, yuh know. Long joint dem eat. Alright. Throw dem out a ground. No more nuh deh deh. Man, a long joint wi have, a nuh one eel, so wi active. So watch ya. Yeah. Fish a go bawl out a sea wid hook. Yeah. Ready, ready. Memba seh wi a go want some fi some soup too, yuh know. Well, depends, yuh know. A boy a girl yuh want dis trip? Boy. Alright, so boy, so wi all deal wid it. Active, active. I will back to it. Wow, yuh nuh come round here full a dat now. Yeah. So one drop down a soda crab. A Natty fling it pon yuh, man. No, man, Natty nuh fling nothing pon mi, man. A up yah so him come from. Up yah so. Yeah. Hold it pon him. Hey. Hey, man, wi go sit down inna di car, di soldier come bite wi up, yuh know. Mi nah talk bout bite up. No, no, come on, come on. A up yah so him deh, yuh know. Right up yah so him deh. Wi a mek a next move, yuh know, people. Yuh see mi? Yeah, man. Yes, people. Wi a mek a next move. Great dagger master. Why wi active, yuh know? Put dem, yeah, man. Time fi throw line now. Yeah. Yeah. Back pon di street, back pon di street. Yeah. Problem. Yeah, 'cause yuh only phone rock mi, I seh dem go down deh. Man, peeps. Look deh, look pon Jamaican road. Bad hole. Bad hole. Yeah, man, people, wi have to fishing, yuh know, no joke bout it, yuh know, man. Last time, how much fish yuh get? Five? Yeah. Perch, yeah? Perch, five and one blackfish. Yeah. A weh yuh do, use a blackfish do one video? No. Oh, yuh just cook it? Blackfish down a Papiano. Oh. Yeah, man, I know wi have a perch dem same way. Bout, yuh know. It back pon di vehicle, man. Weh yuh seh? Yuh want here? Yuh want move? What car can come right round here? Look, snow round here good, man. Yeah. Can't go. Why? Place big and clear, though. Yeah, come on, come on, come on. Don't move it down. Go park up. Yeah, man. Great Crespo, yuh know. Outside again. Natty King. Yeah, man. Active. Watch it. Place big and broad, though, and car can go everywhere. Yeah, man, peeps, so I got this rod the other day. Yuh know, Errol left a rod here wid mi the other day, yuh see mi? So, him a bless mi pon a rod. So, see it here, peeps. First time mi a go use it. Mi have mi next two fold up rod dem. Yuh done know mi a go. So yuh see it, peeps. Mi a test this out today and see wah a gwaan. Yuh know seh a weh day mi get it? Yeah, one general link mi and seh, "Yo, gwaan go catch fish, man." Wah? Yuh see mi? Yeah, man, a heavy duty rod, man. Yeah, man. So, peeps, yuh know when mi come a sea, mi look my location, yuh know. Weh yuh seh, Natty King? No man nuh fi hook nothing and talk bout nothing get weh, yuh know. Alright. So people, keep it locked, man. Long time wi nuh come fishing, nuh see Crespo out yah. Trouble today, peeps. Yuh have one part round deh so yuh can chuck off. Yeah? Yeah, look, this a like when yuh catch yardie. Yeah, man, peeps, a long time mi nuh throw no line, yuh know. Oh, man, the sea's up. Water beautiful, though. So weh fi mi rod deh? Whole heap a rod deh a ground deh, man. Dan, use a short one deh, yuh know seh. Short one better? Yeah, draw yuh out. Dem big rod deh a professional. Yardie nuh round yah, though. Okay. No yardie. I'm not professional. Dem a seize up chili. Eh? So, see a yardie, a likkle birdie round yah, dem a pick up. Watch the big start, it start from somewhere. Dan seh yuh start from somewhere. A bait this, yuh know. A same way mi stay pon yah go up the back. A let him go, peeps. Gwaan go live. Yeah, man. Dan seh yuh start from somewhere. Yeah, man. Now watch the big monster. Natty a seh, deal. Snapper Natty a catch off a him. Man dive inna this and a something mi do. But yuh know seh, I waan tell yuh seh, mi never bait up one a dem with dem sitten yah yet. How yuh use it? Worm, man. Worm. Worm. Perch, yeah, catch. What? Watch it, Natty. Can't come here and nuh catch something fi eat, man. So. Yeah. Feel him a drag it. Yeah, man. Drag him back, man. Eh? How I hold this, sir? A wave hold it, man. A wave hold it. No, man, yuh will feel it, man. Look like something hold it fi true, yuh know. Mi nuh feel it a jig inna mi hand. I wonder if a one rocky gone under. Yuh know, draw a likkle bit and test it, man. Carry mi, yuh know. Mi waan buss the line. A itch itch, man. A itch itch. It look like one rock hold it. Cause if a fish did deh pon this, it did a go so. Yo, what are they? You deh and nothing. What? Jump! Jump! Natty, how yuh a gwaan with Natty? What Natty? Jump! Natty a pink snapper down deh. What Natty? I seh yuh a gwaan, Natty. Jump! Dat a gwaan naturally. Get a snapper. Yeah! Natty! Up on the big. Talk to dem, mi Dan. Yeah, that first start, the start now. Active, active. You know? Up and running, up and running. First one we take up for the day. See the snapper. Snapper. Yeah. Active. Can't chat to you again. Snapper. Yeah. Wow, we a warm up. Yo, peeps, a mi and Dagga Master alone nah gwaan wid nothing. Eh? Weh dem a seh, Dagga Master? Nah gwaan wid nothing, but mi nah lef fi see yuh nuh ketch something. Nah lef today if mi nuh ketch something. Di man seh nah lef and nuh get nothing, yuh know. People, yuh know, fi think so wi have wi life pon wi car. No, sir. Dat nah go inna it. Yeah, man, peeps, it's a joy fi come out a fishing, yuh know. First time Dagga Master a fishing inna sea water, yuh know, so yuh know weh go. Yeah, man. Natty ketch something. Oh, mi a good tire, man. I nuh know fi tire. No, no, tie down pon di end. Loose end deh weh mi lef. Oh, yeah, so. Down here so yuh fi tie it. Put it inna dat one, yeah. And mi have to go throw out this one now. Nothing nuh deh pon it. And if mi leave nothing deh pon it likkle while. A fish? No. Sinker? No bait nuh deh pon it. Oh. Yuh know no bait nuh deh pon it likkle while though. When it When yuh throw yuh out. Bait deh pon it, man. Mi nuh put bait pon it, man, inna yard. Yeah, mi fi put. Dem a go nyam yuh off, yuh know, if yuh did deh, yuh know. Natty a use di real snapper bait, yuh know. Why, Janga? It's something deh. Janga. Eel. Eh? Eel. Natty come find di snapper. I mean, I slow yuh up. Lend mi this. Lend mi, mek mi show yuh. Carry it back. Yeah, man, viewer, subscriber, nothing nah gwaan right yah so, yuh know, peeps. Yeah, man, so wi a go cross pon dat edge over deh so. Yuh get weh mi a seh, peeps? Keep it locked, man. Father Steve, bless up yuhself. Remember, yuh know, peeps, subscribe to Seven Boss Adventures TV. No, Seven Boss Lifestyle TV, peeps. Yeah, man, just go over deh. Give mi support. Yuh see it? So, people, over pon dat side deh wi deh, yuh know. Keep the, yuh run like a thief. Yeah. Coulda nuh want to chop off back a bait dat again, yuh know. Yeah. How? Yeah. See deh, peeps? Two side di water deh pon, yuh know. So yuh know di water travel under di rock. Reach over yah so. As yuh can see. Yuh see it deh over dat side deh. But dem a fish. And yuh have over yah so like it's a pool. Di water travel under di rock. A go over pon di other side now weh dem a fish. Yuh know, see deh come back. Yuh know seh wi pick line chili. And yuh see, drop him come back deh, yuh know? Yeah? Right under di water him gone now, him soon float up back. Yeah? That's why mi know seh wi pick up line. Outside. never throw line. And what that one? You got throw line. Stone pan. You got throw line inside here, man. Yeah, man, people, we just go live up live, you know. Yeah, jump off another foot too. Yeah, jump off. That's how we do it around, man. But look there, when the guy sink, you know, sink back, you know. And you sink off a stone. I'm looking. Run it down there and see if you catch one of your fish, then you catch it. Pilot. My fish there. Oi, Natty. The man dem catch all pilot, all 30 odd pilot. Up a Mansion Hill there. What? If I never catch him, man, a problem. Yeah. So now I get doctor for line up, seh, actually. And I really don't want to talk. Join the pass before line it. Turn back. Yeah, man, yeah, we can fling you out back. Nice, I fear that one. See if it a go out there. I'm a run down food, you know. Yeah. See food there. Oh, man, eat, you know. Try broke. Oi. How you know? We not see him again. Him gone? Right out the line, go look for it. Doctor Fisher, yeah, you want hook? Boy, you bad. Run your fast. Run. Run. Yeah, small barra, because a small barra come run in a certain, you know. And what you say, you say, then you say, big old doctor fish there right there so. Eh? Yeah, drop it right there still and see if nothing a come from under the come. Regular fish, man. Doctor fish? What kind of bait? Eh? Yeah. Yeah. But you never have no something there? You never have no. Yeah. What is it? Put bread in here, man. Yeah, my wife. See there now, too. You can't grill. Yeah. Until you take this, I don't know. Man, 76 people check in already. Man, let's go and thumbs up the likes, you know? What that down there? What? Is this something? Active, you know, yeah. People. So what, ready, ready and hot. But I feel suppose nearly gone off in the water. Curry, dem a curry this, you know. What you say? My brother, man. What? Okay, I'm from the Why you say that? No, no, no. A worse places mi come catch fish, you hear? Worse place. So mi nuh catch none. What's the change on him? What's the change on him? Right. Yeah, cuss the place. What? Snapper. Active. Yeah, sure say, man, that When name? Flirt, flirt. Flirt. Janga, wait, wait, give me power. A hungry man, yuh nuh catch nothing, yuh know, peeps. Yeah. Dagger master. Mi catch one fine one and dance here. At least yuh catch something. Yuh can't watch the big things at all time. Take it small. Yeah. I catch a look how moonshine parrot. Moonshine parrot. Yeah, man. A new name? No, man, yeah, moonshine parrot, man. Yeah. All right, Natty, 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 Natty. Yuh talk off yuh mouth. Yuh nah beat mi today. All right. Yuh gonna show him seh. Peeps. Listen mi now, peeps. Natty catch one. Yuh count that inna weh we inna now? Yuh catch eel fi man. That's why. No, man, that eel nuh count inna my war, man. All right, all right. Listen mi. One fi one. Fish we a catch. One fi one. No snake or no eel. One fi one. Who the one? Not me. And who the one? Yuh know what I say? Chup the one, mi the one. So mi nuh get none. So how much life mi a you? Dad, take out the bag fi mi. Carry bag come fi mi. Carry my shit, I'm gonna get and come here. Yeah. Whoa! Why did that now? Why did But wi haffi go do it, mi boss. Cyaan mek natty dem laugh offa wi. Hey, yah so tan. Yah so bad, man. Hey, no, hey, man, this is hard enough here. Tell di man dem seh wi cyaan go round deh so, yuh know. Eh? Hold on. Yeah. Yeah. Active, active. Snapper again. Cyaan chat, go away. No, no crown mi need. Dat beat mi, beat mi skin. Yeah? Let's take off the crown and go. Again. Come in, money. Laugh. Yeah. Laugh. Yeah. Pink parrot. So now go on. Crespo. Oh boy, get weh. Get weh. Crespo. Get weh, Crespo. When bwoy talk bout yellow tail, bumbo. Dem know wi talk bout, man. And dem come yah and gwaan like dem nuh waan put respect pon man name, bwoy. Dem come yah and gwaan like dem nuh waan put respect pon man name, bwoy. Dat nearly run. Ah! Bwoy haffi put respect pon man name, bwoy. Yeah, man. Yuh hear? First one dat. Weh yuh catch deh? Pinky. How much him gone? How much him gone? Three? Parrot this. It's not cheap. I want to go, what call again? Say that. Don't chat to me. In a big league. And mi a leave fi yuh, yeah. Active. Active. Yuh nuh worry yuhself, man. Respect pon name. Put respect pon mi name, man. Stop in di water. Yeah. Two dem already, yah, Benson must deh pon it. Wow! Come here, Jack, come! Come here, Jack, come! Down there! Down there! What? Down there! What? Watch di noise, man. Watch it. Watch it now. Jack. Watch di noise. Yeah. Level. Level. Watch di noise, man. Start it a start. Start. Level. Di big slimy bwoy deh. Start it a start. Just start. Bad bitch. That is it. Jamaica Blacks a mash up natty, yuh know. Three natty gone, man. Three natty gone. Pink parrot! Walk one! Man. Walk one! Yeah, dem a bun up road. Di man dem a bun up road. One natty. Dan a 2 year time, nobody watch di 99 market. I see it. Everybody stay to the man. Miss, yuh miss, natty, yuh miss. Chile, I just a walk a long time. Yuh get nerve enough. Yuh get nerve enough. Alright, Crespo. Bwoy get nerve enough. Get nerve enough, man. Alright, man. Hold yuh composure, young man. Weh bag? Bag left up deh, so we like to. Yeah. Stinky. Yeah. Hello, a big pinky dat. Hey, nice fish dat. I want him. Yeah. I want him. Alright, I mean, I need same way. Yeah! We start up back here now. Oi, when we catch him, that's a head T-Rex up. Are you in trouble? Lick him, Chubb, lick him, Chubb. Lick him, Chubb, lick him, lick him, lick him. Oi, a level up time, yuh know, yuh know. Yeah. A level up time. Okay, okay. Man, look. Yuh seh this nuh inna it. Yo, peeps, di man seh. Yo. Man seh mi fish nuh inna it. Look deh, peeps, a nice fish this. What wrong with it, man? Pilot. Pilot. Ah, 93. Natty. Natty. Pilot. Eh. Out on this that. Out on this that. Yeah, change your way. If all dat pick up mi line, mi top fish. Yeah. Natty. Oh, yeah. No fish. And then I you give back. I know, so I feel you, man. Alright, weh yuh seh dat nuh count? Ah, man, Coast Guard, man. Yuh see Chubbs get sitting fine and dat. Weh? Two up, Mario. Your man Coast. Yo. Man Coast Guard. Dan, Natty, mi hear seh yuh can't throw yuh foot a sit, yo, man. Man seh fi top throw line, yuh foot down at him. I nuh lie, man. Yo. Yo, people. Yo. Di man dem seh Dan seh Natty lucky seh him foot hurt him. Yeah, man. Yuh know, di man think up in line all I see. Yeah, I seh a Natty style. Yeah, no, a Natty style. Mi seh, man use mi and go. People, Natty win di day, but mi still catch di fattest one, so. Yeah. A who catch it? Natty. But then, a top fish, you know, but yuh nuh far from di pilot, Natty. Oh, oh, oh. Watch out. Man, no, man, man, yuh train for mi fish. Yeah, man, put that out the way, man. Put that on the lip. So, a who catch a pinky? Me. Put that on the lip. Nice pinky, man. Yeah, man, peeps, see it deh? My catch, Chubbs catch. Yeah, yuh catch one more, Chubbs? Yeah, Chubb inna di car, Natty snapper inna di car too. Yeah. Reactive today. So, mi catch three. That not him, dem. No, this not. No, but I just out of there, out of there, Chubbs. Yeah. He doesn't want to say anything, you know. A wicked man, wicked man. Dan, alright. Well, yuh have to give Dan di Django dem then. Yeah, man. Put di Django on the inside. Yes, Dan. Man, a wicked to general, man, a to general foot sick, man. How nuh waste out di Django dem? No, yeah, man. No, if I share this with Dan. Dan. How nuh waste out di Django dem? Yes, I give mi pilot too. Yeah, yeah, Dan di pilot. I might drive, you know. Fry my broilers. Yeah, it bad still, but boy. Yuh see, if wi can come down yah so before wi use out di soldier crab dem. Yeah, wi a find couple. I don't want to round one. Soldier crab dem want. Alright. I think we done cross the road, man. If wi a come round back, wi can come yah so. Hey, yuh see, carry man go a long hole and round hole. I want everything get good. Alright then. Alright, keep my people in place and then Yeah man, peeps, it was a beautiful day. Mi enjoy catch. Yuh see mi? Bumba. Was a beautiful day, my peeps, and wi enjoy catch. Yuh see wah mi a seh? Yeah man, bless, big up T-Bag fi roll out. Yeah. Dagger Master. Yeah. And Natty. Mi nuh catch none, but mi glad fi di day still. Stop tell lie, man. It's a good day. Yeah. It's a good day. Hey, foot tap at him now. Natty. Sit down, catch ya. Natty, yuh know seh if yuh nuh catch Natty, none, when yuh line under this, you know. You know. Come up and Yeah man, so peeps, yeah man, big up to di real general dem, Firefox, Johnny, Randy, whole a di general dem, yuh see it? So link up, but hear wah a gwaan, man. Yard and abroad, bless up unuh self, man. Wi outside. So yuh see, until next time, yeah. So no, wi deh a cap off di video, cause anything exciting can happen, yuh see it? So.